ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djabierne diestres di december Friday the 13 no preocupa bo cu Friday the 13 ta gewoon un casualidad el a cay djabierne dia diestres awe ta turno liber awe ta nos ultimo programa pa e temporada aki pues e telefon ta abri fe trempan cu bo ke yama y bisa algo y intercambia di pensamento cu nos nos a tin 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 diferente cos cu bo papia riba dje tin e situacion na Corsou cu a surgi di banco cu nos mester tume na light ta cos cu ta prome bia cu ta sosode pero su consecuencianan ta hopi profundo so ta hopi problema e ta crea pa loke a sosode cu e banco Giro aya na Corsou un cos poco straño si cu ta fe 2008 E situacion aki ta hungando caminda for di 2013. Banco Central a tuma supervision dje banco, cu otro palabra, de facto nan ta controla con ta maneha e fondonan cu ta drenta aden y di repente dja mars, si mi ta ekiboca of ta djarason, tambe ta un cos poco straño. Te ainda no hende por contesta dicon djarason tur hende basha bay busca nan cen. Ke men tin un caminda cu un tip, un hende haña un señal cu tin un cos no ta bay bon y ta un grupo grandi di hende a bay busca nan cen y en berdad e ora ey tabata tin e moratorio a para pagamento pa awor regle di tal forma cu te cu 10,000 florin si bo tin e banco bo por recoge, fejawe. Tur sèn ku drenta fresku, si ben si bo ta kobra salario mañan bo doño trabou pone bo sèn riba Girobank tambe bo paña, pero tur loke ta riba 10,000 florin ta di fris. E men si bo tin un kuenta di spar bo ta tin 20,000 euro riba dje, ta 10,000 bo por lanta, 10,000 ta di fris. Ki dia? Kon ta solushoná esei no ta konosí. Den kasonan ku a sosodé anteriormente na Merka i na Hulanda tambe, pasobra hopi hende ta kere ku ta na Kòrsou, na Hulanda tambe lo sosodé, e e peliger grandi ta ku bo a pèrdè bo sèn, ku bo no ta haña e sèn ku tin riba esei riba dje. Ta un tristesa. Na Hulanda nan a purba solushon'é dor ku gobièrnu hulandes a hinka plaka e ora ei den ABN Amro, si mi ta kòrda, i ING. Pa tene, en todo caso, purba salba loke por a salba, pero ora un banco cay, sea pa mal maneho financiero of bende productonan cu no ta rendabel, e peliger grandi ta cu bo ta perde hopi cen. Na Merca tambe lo sosode caminda cu hasta mi, si mi ta equiboca, tiene nan local di Boneiru mes cu tabata tin cen hinca den e banco, a bin perde nan cen pasobra di repente e banco den ta bisa e banco a cay. I hendenan ku konosé historia, tabata un krísis asina na añanan trinta tambe ku a okashoná ku na Merka tambe ta tin un problema grandi ku tur hende kore bai banko bai lanta nan sèn anto no tin e momento e sèn kèsh no tei. Pues ta bastante problema un situashon asina ta krese i na un banda Bo por bay saca dede mustra ta ken su falta, pero bo no ta soluciona cune cu nada. Un banda nos ta caña heroico, contento cu e Prome Minister ayer a sali pidi despensa pa e situacion. Pasobra no solamente e situacion cu nan ta den, pero e forma tambe cu a trata e hendenan cu a usa nan sèn, vooral e forma bruto cu polis a actua. No tabata esun di mas decente, sabiendo cu hendenan pober bay busca nan cen, nan no poñe, te atiende cu hasta nan ta tin cen pa bay bek nan cas. Pues ta un situacion bastante penoso a tuma lugar pa loke a sosode nan, pues no ta cos cu nos por goza di dje ni nada. Y tambe. No tin nada di haber ma con te mira par di hende ta scribi coi ami ta yama nan coi loco riba Facebook cu hende paso e Corsou ta autonomo pa ta esey ta den e problema ta berdad tin nada di haber cu e gobierno di Corsou como tal e tin di haber cu un maneho financiero mal hiba di un sector priva un banco comercial no ta di banco di gobierno. Ta banco comercial. Pues sin nada di haber cu Corsou a bira autonomo, ta pa e motibo el a cay den esey? Absolutamente cu no. E hecho cu tin crisis na Corsou economico no tin nada di haber pasobra e ta autonomo ta pa esey tin crisis. E tin di haber, tur hende sa, Venezuela ta den problema serio, Corsou ta hopi pega cu Venezuela, henter e cay a cay afo PDVSA ta ocasiona cu tin problemanan serio. Pues tin bia laga nos mira cada cos riba su mes, husga cada cos riba su merito pa nos por pensa sano. Sali pensa ta paso Corsou a bira autonomo, da cu Boneiru bira autonomo, no tin nada di haber cu un crisis economico. Si Hulanda mañan, pa rico cu e ta, un guera dal aden, E crisis dal na Hulanda, lubida, Boneiru tambe ta cay aden, e ta wordo lastra bay cune, nos ta haya nos den mesun problemanan of kisas hasta mas pio, pasobra nos ta nos ta parti di un pais mucho mas grandi, siendo cu si bo ta un pais chikitu e problemanan ta menos menos grandi. Ke men laga nos mira cada cos riba su mes, no bira emocional y sigur no tin tin bo a mira tendencia di hende cu ta gosa di e problema cu a crea na na Corsou. Bon tin awe ta nan. Mañan por sosodé ku nos aki na Boneiru. Nos tambe tin bankonan akinan ku si si kos por sosodé, ojalá nunka, pero ojalá nunka, pero ta kosnan ku por sosodé i mi a bisa kaba Kòrsou no ta ehèmpel den mundu. Hulanda ku ta tur e grandi ku tur hende ta alabai na añanan 2000, si mi ta ekiboká 2015, mesun krisis asina. Tur banko a kita kai, bankonan ta kai un tras otro, bo no por a paga, bankonan a sera. Na Merka tabata desaster den den banko ke men laga nos keda ku dos pia riba tera ora nos ta atendé ku e kasonan den e forma ei. Pues debe esei mi ta kere ku no tin diskushon. Biniendo bek aki na Boneiru, awe tambe nos ta tuma nota, nos mes tabata testigo okular den servisio di belasting tin basta kos ta tumando lugá ku aparentemente pa motibu di fayo di sistema hendenan ta wòrdu kobrá dos bia, tres bia i Nan ta bai e oficina, e oficina ta reconoce cu nan ta nan tin nan ta haci eror, pero dos luna despues nan ta bolbe haña e recibo pa bolbe paga. Pues mi ta kere atrobe, corda atrobe, tin nada di haber cu e status cu bo ta den, pasobra nos tur tabata elogia cu Belastingdienst a bai bay Hulanda, Hulanda ta miho cu nos tur, pero e atrobe bo ta mira un fayo den e sistema ta crea inconveniencia cerca diferente hende aki riba nos isla. Por ehempel, belasting di cobrament di auto tin problema cune, otronan a paga nan inkomstenbelasting. Mi a sinta mira nan, nan ta mustra bo, pero toch despues nan ta wordo cobra di nobo. Dus loke nan a bisa nan, tuma un stempel cu e mucha homber na bali of e mucha muher na bali cu ta bisa bo cu bo ta corecto, tuma sikiera un stempel cu nan a confirma cu bo cosnan ta paga, cu aki dos luna bo bolai e recibo, ta solamente bo tin cu mustra tende, ta confirma door di bo sa mes empleadonan cu e asunto aki ta paga. Pues ta situacionnan farfelo cu tin. Entretanto nos ta yegando fin di aña. Ta bon pa nos papia wee kisas abo por tin ideanan kiko abo a konsiderá den e aña ku ta terminá positivo pa loke ta trata nos isla di Boneiru. Mester sierto kos personal di bo, sierto kos den bo famia, den bo bario, e isla kompleto. Kiko bo a konsiderá ku tabata positivo den e aña ku nos ta bai sera aki? I si si bo tin otro remarke tambe mas ku bon bini. Oyente, bo ta na liña. Ochi, bon tardi. Si, oyente bo ta na liña. Bon tardi. Bon tardi. Tende, kima a aña ta bon, lokual ku mi a tende awe na radio, mi ta aplaudí e gobièrnu ku ta ta sinti anto ku a bisa tur hende ku mester drenta den gobièrnu mester siña nos idioma. Awor mi ta bai un tiki mas leu. Ami ta bisa tur hende ku bin biba na Boneiru mester siña nos idioma pasobra ku nos bai afó bai biba nos tin ku komuniká den nan idioma, dus nan tambe tur hende ku bin biba Boneiru mester komuniká den nos idioma. Ok. Nos ta komprondé esei mi ta aplaudí nan shen por shento. Ok, Danki. Esei es un desishon bèrdat ku a kai den gobièrnu ku bo mester atendé ku públiko dentro di un aña bo mester por dominá idioma pa bo por komuniká ku e isla. E señora ta bai mas leu e ta bisa bo ta bin biba aki bo mester te bo mester te bo na Hulanda nan yama e inburgerscursus bo mester si hulandes. Bo ta tin un. Tambe si mi tin un remarke riba e ultimo. Si. No ta falta di esun ku ta bin djafó. Ku e hende ku e no ta siña papiamentu. Rápido. Ta falta di e boneriano mes. Ya? Sí, pero esei ta e diskushon. E diskushon ke, ke, No. sí, pero e diskushon ta ku bo tin ku oblig'é siña sí òf no. E diskushon no ta ku si, e diskushon ta ku e mester siña. Bo tin ku eduká e boneriano tambe. Sí, bon, ku e tin ku siña. Na momento ku bo bisa, o si bo bin biba akinan, den tantu luna bo mester papia papiamentu. Eduká e boneriano. Osea, mi ke bai mas. Ami sa mira kon e hende djafó ta purba na papia papiamentu, anto e boneriano ke demostrá un kos ke en sa. Ya, pasobra en ta papia bon, pero e ke demostrá ke por, anto e ta laga e hende djafó papia na papiamentu. Sí, ta bèrdat. E ta obligá e pober hende ei Di di tambe te ku na final tur dos ta machiká un idioma ku ta idioma. E por krea su nobo. Ya, si. E por krea su nobo. Ya, Pasobra e boneriano tin e kos di makaku ei ta hasi. Si, si, pero mi mi ke splika bo e kos ei no ta koi makaku. Ah, no, anto re. No, Kiko anto? e ta e ta Kiko ta? e ta E ta skucha no, bo tin ku skucha. E ta nanki. No, e ta no, bo tin ku skucha. E ta un e ta un restant di un tempu kolonial. No lubida Ku e boneriano ku ta ta desendiente di katibu semper a wòrdu bisá ku ta un kos e ta. E ta nada. I loke e tin ta nada. Su idioma ta un porkaria di tira afó. Bo sa kuantu bia a bisa e boneriano ku ta dialekto e ta papia? Dus kòrda bon, si bo tin un yu, si abo tin un yu, si tur dia bo bati den su kabes, bo yu bo ta bobo òf bo yu bo ta mahos, kòrda ku e ta bai krea kom. T'esei ta pasa, ke no mester ban komprondé si den ki konteksto e boneriano ta, e bèrdat ta purba papia hulandes. Mi no ta di akuerdo ke ta papia hulandes, ke hulandes tin merikano ke merikano, pero e no ta hasié ta pasobra ke broma ke ta papia ingles no. No, e ta hasié, no, ta bèrdat no. No ta pa bro, no, ta paso a siñ'é, a siñ'é ku bo lo bo wòrdu apresiá si bo ta humilde. Si bo purba papia ku e shon ta papia, enton e shon lo bati man riba bo skouder, e shon lo bisa bo ta bon mucha, bo ta hasi bo bèst pa purba papia mi idioma. Ta esei a hinka den su kabes. Bo sa kuantu bes nan a bisa bo na skol si bo papia, bo papia hulandes bo ta bobo? Años tre otro. Ta ta makak boneriano ta ke ta papia hulandes? No. Anto si e ta papia hulandes e ta bai over. Oyente, Bon tardi, oyente bon bo ta tardi. lia. Nochi, bon tardi, Cuevo Zaragoza. Bon tardi, Eber. Sea, pueblo di Boneiru tambe bon tardi. Tene nochi, bo sa fe yera m'a purba bel, pero m'a comprende cu meneer Beukenboom, mi amiga ei, a haña oportunidad di papia sin por haci pregunta na dje. Sí, pasobra mi tambe mester a sali trempan. Ok, anto awor aki mi kier a puntra, pasobra bo ta puntra pa cosnan positivo den aña aki. Sí. Un kos ku ami ta haña ta positivo ta e programa di bo ki, ku ta duna pueblo e oportunidat pa ekspresá nan mes. Korekto. Anto awor mi ta bin ku e kos. Paso mi amigu Beukenboom a sinta yera, na promé kos mi ke bisa, e ta kleiner su subrino Clark Abraham di tur manera, anto ami no ta di akuerdo kuné pasobra ku e ta kleiner Clark, e pueblo di Boneiru mester sa simplemente paso Clark kera Hasi investigashon riba funshon di su kompañero di bida. Riba e funshon. Anto t'esei ta e kos ku tin Robby dwars. Anto ami ta bisa semper, mi tin nada kontra no hende personal. Ora bo ta den politik, ami ta bai awor aki komo pueblo, e sistema politik. Robby tin ku stòp hasi ku nan. Di dos, el a bisa, e ta kontradisí su mes ayera hopi, e ta bisa si, en ta ke pa Hulanda haña niun dede, pero bo tòg bo bai firma un akuerdo di gobernashon. Sin buta pasobra no haci wak. E pueblo di Bonaire tin cu comprende no. Ora cu ami tin un cas, ami ta buta mi regla, anto esun cu ta bini awor pa bin atende cu mi cas tin cu bay segun mi regla, no vice versa. Te men di ta si ta tin acuerdo di gobernacion cu mester a traha, Ta gobierno di Boneiru, e pueblo di Boneiru mester a traha akuerdo, anto entreg'é na Hulanda, anto bisa nan t'esaki nos ke. Anto pa e kuenta di papia hulandes ei ku siña hulandes awor aki nan ta lat ke ko'i paso esei nan mester a firma den akuerdo, paso den hospital tin hende ta traha, den sektor privá tin hende ku ta bini kinan i tin hende ku no e por obligá nan bai siña papia ni hulandes pero nan ta den funshonnan hopi altu. Anto como di kimi kemey nochi kemey nan ta lat na tur cos. Un cos cu ami ta pidi e pueblo di Bonaire aki, prome cu aña aki caba, corda no cu e pueblo tin derecho y e pueblo tin un deber. Anto laga nos ban. Stop di hasi kos di sinberguensa, bende voto, duna hendenan ku ta hunga ku sintimentu di pueblo. Awor aki no ta un wega ta wòrdu hungá ku nos nochi. Nos no ta bai niun dilanti. Bo ta komprendé? Pasobra si nos ta ta bai dilanti no, tur e rapòrtnan ku ta tin traha, Hulanda ta kue nan buta un banda, mester bolbe traha rapòrt di nobo, mester bolbe investigá di nobo. Ta ki dia nos ta keda kla? Ey, nan ta papia ku hende 500 kas den shete aña. Ban serio! Bo komprendé? Den, si nan a bisa den shete aña ku kada aña sinkuenta kas ta bien seka, asina e mes, anto sòru pa nan kaba, e ora bo sa ku tur aña bo tin sinkuenta kas. E koki, wak bo ta mira, e ta bin kla un dia, pero laga gobièrnu kambia aki kuater aña, anto bo ta wak ki ta bai pasa, ke sobrá tres añanan. Masha danki, mi ta deseá tur hende un bon Pasku i un felis aña. Fecha awor aki, i mi t'ei, un ta muri mi t'ei muri, pasobra poko dia bo ta riba Facebook nan di, Ta kiko ta e pasa ku bo ta yama? No, mi ta trempan pasobra mi ke ta trempan. Ah, bo. Ta No mi preocupa, derecho bo di ta ta. deseo di e nan ke bo muri. Morto ta pa nan No, tambe. pero p'esei mi ta bisa, wak aki, ami nan por desea kuantu ku nan ke, pero bo sa ki ta pasa? Ta p'esei mi ta bai misa, pasobra mi tin fe den mi mes. Si Pero bo bo tin kuida fe bo ta salu. fácil, morto ta pa nan tambe. Sí, pero morto ta pa tur hende. Sí, ta pa Tambe nan ta boso. bisa, no, pasobra bo ta biba un bia i ta un bia bo ta muri. Ya, sí. Si nan Bon. kere ku ora ku nan deseá bo muri ku nan, sí no ta muri nan a kiboká tòg. No, ta hopi ka deseá mi ku pa muri mi ta mira nan awoki den ròlstoel. Anto mi no ta, mi no ta gosa di mira nan den ròlstoel, pero m'a mira hopi ka deseá. M'a mira hopi ta kana ku garoti tambe. Seka bo mes entrada na radio i m'a yega di bisa un i nan. Mi sa ku bo ta kòrda. Sí, sí. Awel bon, laga nos menshoná nòmber Feliz tardi. Tur kos bon. Esei tabata Eber Saragoza. Bini bek tòg un rato riba e kos di idioma. A ami ta kere di dos ku e señora ta bisa ta bira difísil. Dikon? Pasobra a deklará hulandes tambe komo idioma ofisial. Nèt mi ta bai bisa bo. Si bo a bisa. Komo te obligá un hende ku ta papia e idioma ofisial di bo pais pa bai oblig'é pa bai papia unu ku Pa colmo no ta oficial. Si, e ta oficial. E ta oficial? Si, e ta oficial. Tur dos. Bou di cual ley e ta oficial? Tur dos ta oficial. Segun mi, na dia cu nan a kita, dia cu nan a bira zigeuner, No, no. nan e no, e no, e no a bai, e no a sigui, ah? Zigeuner gitano. Un hende, un hende cu no tin un Si, pero nacion. gitano ta un, un, un grupo di hende masha stabil. No, si, pero nan tin nacion. Nan ta berdad. Ya. Mi ta bin riba dje, pero nan e ta oficial. Pero segun mi e no a, e no a, e oficialismo di e idioma. E no ta den constitucion era Fries, pero e ta oficial si, e ta reconoce como oficial. Na, na unda? Riba cua, bao di cua ley? Ata mi ta bisa bo, den Tweede Kamer, tur caminda nan a reconoce. Mi tin, mi tin gana di mira e articulo cu nan a declara oficial. Mi ta duna. Ok, bon. Oyente, bo ta, no, e ta na liña ainda, no se sa ainda. Pero en berdad esun di 12 sila ta bira un tiki dificil pasobra ba den e sentido den gobierno si por den gobierno si sin mas nan mester por paga pagamentu pasobra ta servicio pero como bo ta oblig'e si bay traha na compania A compania B si mi no sa. No si si e no ta si e no ta papia un idioma oficial di bo pais bo por oblig'e pero si e ta papia un di nan pero si e ta papia un di e idiomanan oficial mi ta duda cu bo ta oblig'e si. Oye bo ta lia. Anochi un bon tardi, Bon tardi. Feliciano bon tardi y na pueblo Bon tardi bonoriano. IB Saroos. Sí. Bon, tocante de papiamento en si, si bo si yega den exterior, cu den un lugar cu bo ta papia sea hulandes of spañol of ingles, abo mester yuda bo curpa. Sí. Pasobra bo no ta keda cla. Ja. Pero akinan na Boneiru tin un sistema ku nan ta mustra bo e risi e kos aki ta un kos tristu nochi ku enen ta bin for di den exterior bin mustra bo ku bo mester. Mi konosé hendenan ka biba mai binti 30 aña riba Boneiru aki bo sa ku nan no ta papia papiamentu. Ta un cosa ami no ta comprende dicon e gobiernonan mi ta papia di esaki so pero tur ca sinta un ta bisende no aki ta na Boneiru bo ta Mi ta dicon comprende. ami si. Ibi, e e problema ta cu na Boneiru na Corsou nos no a siña establece ken nos ta. Bo te ainda na Boneiru na Corsou no tin niun definicion den ningun ley Ken ta un antiyano, ken ta un boneriano, ken ta un yu Kòrsou, en ta eksistí. Na Korekto. Hulanda, Otro paisnan si ta definí, ta p'esei nos no a definí. Nunka nos a definí ku nos idioma nos ta papia na kas ta nos idioma ofisial. Nos a laga bai skol, nos tur a akseptá, mi mama a akseptá ku si mi no sa hulandes mi ta bobo. Ta un lucha di emansipashon largu, ta un lucha di liberashon for di katibu largu nos ta pasando aden. Pa kolmo, pa kolmo ora nos ta riba e kaminda. Pa sigui den liberashon na 2010, nos mes hendenan a saka e stekker, bisa nos na Boneiru en todo kaso, bai bek bira kolonia. Ta esei ta nos problema. Awor No tin nochi nada te. ofisial no. Awor nochi tende, bo tin un e programa aki no, bo tiene por lo menos si mi kier sa ku ta diesinku Si, aña. korekto. Korekto, diesinku aña. Awor, masha bia mi ta pidi si ku bo ta robes, si bo, bo sa kuantu hende Anto hendenan ku eduká, hendenan ku tin puestonan haltu, nan ta bisa nochi kos serio. Nan ta bisa ku bo ta mal informá e pueblo. Ai, si pero senta ku bo wari ku nan. Pero mi mi ta puntra Laga no. nan bini radio no. Bo sa kuantu. Ibi, Ibi, laga, laga mi kòrta bo esor. Si esun ku yama bo bon eduká, Ku ta bisa abo ku ta mal informá pa abo bin bisa mi, bis'é bin sinta mi dilanti, nos ta diskutí riba su informashon ku Ma di. pero tene nochi. Asina ki mi ta gana nada, nan di ku nan di mi ta gana nada No, ku. no, mi ta komprende. Awor mi, na e radio aki mes, mi ta bisa nan, si bo ta sinti bo hòmber, bisti bo karson, faha bo faha, bini, bini no, akinan bo ta papia ku rònt mundu, bini i bin bisa si Ibis Rouse ta gaña, bin bisa no. Awor mi ta bai trese un kos Stoi kansa bo kurpa kende nai. Si, Bo ta bon, muri prome bai nan no, ta sinta hari pero chiki mi ta chiki ku bisa sinta ki dia nos ta bira hòmber i ki dia nos ta bira Dios bisa muhén rason. riba e isla aki. Ta kon no por ta keda bek bek mane kangreu asina. Ah bo. Bako mane? Al bai. Si ku ata ami ku Saragossa ku Betty mi ta ke men ku tin mas hende ku ta yama. Ya. Ata nos ta yama keda bon pasobra nos ta Hasi un papia ku fabor, no respet. kansa bo alma kende No, nan negativo, nos ta ya. papia ku Bisami, respet. bisami awor aki kiko ta bo deseo. No legu mai No, hende nai. awel tende. Nochi, mi ta kere apunta esaki. Esaki ta pa Robbie Beukenboom. Corda bon, ta un aña pasá, Robbie Beukenboom ke a sinta un aña i ocho luna nochi. Ora bon ene na ke sinta mesun kos ke gobièrnu ki ta sinta. Ami ta puntra no ku na Boneiru ki tin union. Dikon ba uni ta un kos malu ba hasi? Pasobra mi ta puntra nochi, maske ku ami ta mazon. Robbie ta katoliko, pero ata nos a traha huntu. Kiko ta e problema? Mi ke pa Robbie yama awor aki bisa. Bo ta kiko bo ta ke pela hasi? Ma no, ami, mi deseo ta, ta dikon nan no por a join ku Ken ta otro? nan? E partido patriotiko ku Robbie Anto Beukenboom. kon lo bai yama nan? Tabata bon. Nan a bisa un kombinashon, pasobra ta masha bia Ok. mi a tene kombinashon na Ok. Bonaire aki. Bon, ok. Ok? Mi a komprendé bo po- Un teta promé. Awor, mi ke pa bel bisa awor ki òf James Kroon tambe por yama. Ja. Ku nan a mira un interes personal, pasobra mi ta mira un hende traha un aña i ocho luna. Awor kiko ta e problema ku bosonan por join ku otro i sigui traha ku otro bai? Ja. Bago mane, anto un kos mi ke puntra tambe no, hopi bia mi ta mira kon Clark Abraham ta kue Zaheb. No, i Zaheb ku posi ku e partido di Shina Shu ku James Kroon, e kue nan den un trampa. Mira kiko a pasa pa ponementu de lus nai No cu mi tin nada contra, pero nunca, mi tin mai 40 aña riba Bonaire aki, nunca mi a mira nan a dorna pasa gran den sistema ei. Awor mi ta puntra, nan a bay unanimamente pa pa e si pa dorna rond pasa gran. E coy a cosa, ora bo no ta mi a bisa, Corda bon, pasobra e nan ki ta na ora ki nan tin un nan ta drumi wak pa nan bai sera bo. Pasobra bo papia hopi. Bo komene? Bo ta papia hopi, mester sera. Mester sera. E koe a kosta 40 mil dòler, tende. Anto Boneiru. Nan ta bisa tin pobresa aki na Boneiru. E gobièrnu ku ta sinta ta bon na tinu. Mira e posnan mi a ofresé nan, mi mes ta bai hasi trabou. Lo e sali Nan cuarenta tin mil dòler. Ablief? Lo e sali cuarenta mil dòler. Ma mira, pero a wòrdu papiá si ku la kosta. No, no, mi di si abo hasi e posnan limpio manera bo a pidi, lo e sali cuarenta mil dòler. No! No, chita, ta tin trabou, ni un trabou di un siman. Un pos, un trabou di un siman. Awor mi ta puntra, dikon bo no ke hasié? Ta kon mi ke menta un kapricho bo tin? Ta ki sorti mandatario bo ta? Ora bo yama tambe na OLB pa bo pidi un yudansa ku gobièrnu mester kumpli kuné, nan ta bisa si e kaplu ta te na bisa na abou aya ku bo sa me ke ta ei. Nan sa mes ku e kaplu ei ta ei. Dikon bosonan no ta bin limpia den pueblonan? Kiko pasa tur e molinanan tin problema ku nan. E pueblo kunikeronan ta sklama pasobra nan mester awa. Gracias na Dios e dianan ke awa ta kai poko. Pero despues ku desembro pasa aki tur kos a kaba. Nan a bin traha un pida retonda na dilanti den Tera Kora aki. Ene nan aki mane un kos ku ami sa na komplaser ku un un bon lider den Tera Kora aki. Nan a traha un kaminda nan a pone shen meter. Ta ki koichan bon esaki ta? Anto Tera Kora ta un un bario ku semper a karga e partidonan ei. Ta den Tera Kora ki nan ta haña mas mas voto. Awor ku awor mi ta puntra, mi ke puntra e e e mandatarionan aki, apesar esun ku ta dirigí e e molinanan ei, a bin sen òf mi ta gaña anochi, a bin sen pa drecha molinanan? Sí, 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 a bin pa kumpra molina. Una esei ta. Mi sa. Sí mi sa. Hòmber nochi mi ta duna un chèns no pa otro hende tambe por papia anto un koko mi kier a puntra mi ke tende de pueblo aki e programa ku bo tin ki mi ke sa ke pueblo aki den totalidat ku e ta kontento pa tende kiko ta pasa den su gobièrnu mi ke sa pasobra ta úniko radio bos di Boneiru. 97 punto punto shete punto kuater ta úniko si ta úniko radio ku ta duna bo e libertat pa bo por papia ku e gobièrnu direktamente i papia ku e pueblo. Awor mi ke tende e pueblo su bos resonabo. Danki. Mi ke tende, mi ke tende. Masha bo. Si e programa ki ta bon, si of no. Masha Si bo no sera nan bo yama. I mi tin un preokupashon ku tin hende ku ta papia malu di. Tende, den bida ta asina e ta. No no m'a bo kabes ku un hende, bo tin bo tin ku enfoká riba loke bo ta hasi. Loke bo ta hasi den bo kurason i bo konsenshi ta bon, bo ta hasié. Si tin kos ku a bai robes, ku bo a hasi kos robes, Bo ta pidi despensa, bo ta korigí, pero bo ta sigui. Pero ka, keda para kant di kaminda, kada bia ku un ta tira pieda, atendé kuné, nunka e ora bo ta duna nan goso, pasobra bo, bo programa ta ku enteramente un otro buelta, un buelta negativo, un buelta di pleitamentu. No ta interesá den esei. Nos ta trese nos informashon, dia ku bo korigí mi, si mi informashon ta robes, mi ta pidi despensa, korigié, sigui bai. Si dia bo no ta di akuerdo ku mi, bo por yama, bo ta bini den den programa, nos ta diskutí, nos ta interkambiá, bida ta sigui meskos ku tur dia. E asuntu di ken di, ken a lag'é di, ken di ta informá robes, pa mi e tempu ya pasa. E ta e ta den e ta bisa sa kabou lag'é pasa, e no ta ni konta, mi ta ni mami kabes kuné, pasobra si mi bay mami kabes kuné tur mi energia ta bai papia ku hende ku tòg no tin e e kurashi Pa enfrentá i drenta den un diskushon, bisa bo sa e kos ku bo a bisa ayera, mi ta, pasobra no ta nada malu. Mi por a bisa un kos awe ku abo no ta di akuerdo kuné, bo ta bini, bo ta argumentá, bisa tende e kos ku bo a bisa ayera ei, mi por, mi no ta di akuerdo kuné pa tal i tal rason, i mi tin sufisiente karakter, mi tin sufisiente balor ku si loke bo a bisa ta mas bálido ku loke mi a bisa, bo bisa bo sa e punto di bo ta bálido, sa sigui. Tende, mi ta sinta den negoshá. Huntu ku sindikatonan. Bo sa kuantu kos mi tin deseo, kuantu kos sindikato tin deseo ku e tin rason, ku e ta pensa ku e tin rason, ku e otro banda ta bis'é no, bo tin rason, pero nos ta lanta dal otro moketa, nos ta sigui, nos ta kombersá, nos ta bai bèk, nos ta skòrs reunion, nos ta yama otro, nos ta bolbe formulá nos pensamentu, nos ta reformulá, nos ta buska mas argumento pa konvensé otro partido i final di kuenta nos ta haña otro kisas. 50 por ciento cada un ta entrega, pero nos ta haña un base pa nos sigui con. Y ta asina bida lo sigui funciona. Y radio no ta otro. E programa aki no ta otro. E programa aki ta trece su pensamento, of e hendenan cu bini den nos programa ta trece nan pensamento. Bo no mester ta di acuerdo cune, pero esey nos ta sigui respeta otro si. Oyente bo ta na lia. Aló, bon tardi. Bon Bo ta tardi. scucha mi? Bo ta scucha mi? Seguro. Ok, bon tardi. Lokual ku mi kier a trese padilanti ta riba e idioma. Tin bia nan ta bisa si nochi ta papia manera mi amigo, mi aliado a bisa nochi ta mal informa e pueblo, pero no ta asina ta, pasobra bo mester di e informashon anto pa bo por duna e pueblo e informashon, pasobra mayoria bia no tin un sistema di wak e informashonnan mas tantu ku ta mas popular, pero den realidat di Boneiru Pa nos tur komprendé ku e idioma papiamentu aki, tur e nashonnan ku ta biba riba Boneiru, sea ku e mama òf e tata no ta papi'é, nan yu sí ta papia e idioma. Sea e grandinan ku a bin biba aki nan no por dominé bon, pero nan yu sí, e generashon ku ta bibando riba Boneiru, e yu, nan yu ku ta dase aki nan sí ta papia e idioma meskos ku lo ta papi'é. Esaki ta konta pa e makamanan tambe. Ku ta biba na Boneiru. Tin makama tambe ta papia papiamentu, chines ta papia papiamentu, latinonan tur ta papia papiamentu. Tin nan ku no ta papia bon, pero nan yu si ku ta wòrdu eduká riba e teritorio boneriano aki, nan ta biba den un komunidat kaminda ku papiamentu ta wòrdu papiá i nan ta siña e idioma papiamentu. Ke mea di e asuntu di polítika ku ya gobièrnu ke papia a base di dje, e sistema aki nan ta bai natural. E no ta manera Hulanda, pasobra Hulanda nan sistema ta otro. Pasobra na Hulanda nan ta pone regla pa ora bo yega yanan pa bo siña hulandes. Pero akinan nos sistema ta otro, ta p'esei nan ta bisa Boneiru ta otro di Hulanda. Boneiru no ta parti di Hulanda pasobra nos nos naturalesa di biba, nos forma di pensa pa biba riba e teritorio aki ta diferente for e sistema oropeo. Pasobra tur hende ku bin biba na Boneiru di nos sistema natural ku nan ta biba den un komunidat ku ta papia e idioma papiamentu, nan ta haña nan tur dia ku hende ku ta papia idioma papiamentu, anto outomátikamente di e forma nan ta siña e idioma papiamentu. Anto pa ya teorétikamente pa skibié loke sea ora bo tin bai un kurso òf un lès pa e forma ta duna pa bo por bai e parti teorétikamente. Ke men no tin problema. Aki nan tin mas o menos cuarenta y pico nacion ta biba riba teritorio boneriano aki cu hopi hende no sa. Casi tur of nan yunan ta papia idioma papiamento. Pasa feliz tardi. Sigur, sigur. Den e forma, en berdad, esei ta sosode tur caminda. Si bo tin deseo, bo a yega na un pais den un forma cu bo mes no ta dominé bon, pasobra bo ta di un generacion, generacionnan nobo, poco poco dor di hunga cu otro, combersa den bar, pero tin caminda cu nan no ta papia sigur, nan ta keda sin papia. Pero bo sa ami no ta sinti e problema ei ni cu hende cu ta bini for di Hulanda, cu hulandesnan. Kico bo no ta sinti? E cos di Insistí ku ta nan idioma bo tin ku papia. Mi no ta sintié den e hulandesnan, siendo ku hulandes ta esun ku tin ku ta papiando en realidat e idioma ofishal ora ke yega akinan. E ta papiando un idioma ofishal. Pero mi no ta sinti ku e ke imponé. Ta esun ku ta papia spañó ke imponé. Anto esun ku ku ta papia ingles, esei n ta ni puntra bo si bo ta dominá e kon mahos ei. E ta insistí ku te kos ei bo tin papia kuné. E n ta ni puntra bo. E hulandes ku ora ke yega akinan e ta papiando un idioma ofishal. Anto ainda mayoria bia ta puntra bo, bo ta papia hulandes? Pero e merikano, esun ku ta papia ingles, esei no ta puntra bo, ento e ta kuminsá keda bla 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 un kos mas será posibel den boka ku niun no sa kiko e ta papia. Ya. No e insistensia bo tin rason. Anto anto esun spañó tambe tin e ku e loke ei ta hasi awendia. Si no? Si. Nan tambe ta manera kos ku ke imponé ku ta spañó bo tin ku papia. Ok, awor bo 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 pa pa nos hende lokal pakiko e papiamentu lesa, no solamente papiamentu, e lesa i skirbi papiamentu tambe ta den e kaso di belasting awe e idioma ku tekniko ku un empleado publiko ta usa, si un hende ku no sa lesa skirbi kisas el a mira un aanmaning e sa mes kiko e ta nifiká e ta kuminsá paga kisas e ta bira katibu manera mi a duna e ehèmpel Kel a paga caba pero nan ta bole cubre si e no ta lesa ki tin riba dje e ta bole bay paga anto tin nuende den belasting ta yama e bis'e machi ba paga e cos di mas bin tum'e oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi como ta cu Eddy. Dal bay. E bo ta bo pidi pa papia over di un cos positivo. Ablief? Bo pidi pa papia over di un cos positivo. Dal bay tambe si. Si. Awel mi ke bisa bo ku por fin, despues di kasi un luna, e famia na Antriol a haña un alivio, pero no dor di e hendenan responsabel di gobièrnu. E un kompania di konstrukshon a bini me kere ku den outoridat di e restaurant, nan a yega, nan a buta e. Origen di e problema? No, nan a buta e materialnan. Despues un rato ora e meneer a bisa mi, e no sa kiko a pasa, nan kue sementan ta bai bek kuné. El a bisa nan, no, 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 lag'é mi mes ta drech'é. E ora ei awe mi ainda no bai wak, e mes a drech'é. E mes a drecha su beerput ku ta. E mes a drecha e beerput di nan, no di dje. Si, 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 di nan, si. Bo por imaginá bo koe nochi? Ya, pero e dia ba mas e dia ba trese ma ta spliké aki den pasobra ami ta haña ku ta un un responsabilidat si e wòrdu di mèldu na un servisio ofisial di gobièrnu nan mester hasi akto di dje. No hasi nada, nada, nada. Bon, ok, pasa bon rato. Danki. Den e kaso aki ta e siudadano hasi un kos positivo Ku tambe ta bon pa loke ta trata e parti positivo. Pero tin mas kos positivo ku a pasa. Mi ta kere ta kos negativo so a pasa. Mi ta bisa semper e kos positivo bo ta eksperensi'é komo un kos normal. Mi mi duna un ehèmpel. Si nan asfaltá mi kaya, mañana Dios kere ku ta kaya tera, mi ta broma kuné. Pasobra e ta den mi natural pa bisa bon, nan hasi e kos ku nan mester hasi. Ta ora nan keda sin asfalté, mi ta hala atenshon di nan. Ke men, hopi bia hopi hende ta kere ta e kos negativo ta bini lai. No. Un kos ku un gobièrnu, ku un ser humano tin den su tarea, den su obligashon pa hasi, nunka bo no ta eksperensi'é, bo no, sòri, bo ta eksperensi'é komo algu normal. Dus un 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 diputado bisa bo ke el a asfaltá kaya, un hende ta. Tendencia di bisa tende, Moisés a bisa mi, ta bo trabou, ta pesey, ta pesey bo ta gobernante, pa sòru pa mi kayanan ta bon. Oyente bo ta na liña. Ochi bon tardi. Bon tardi. Kon ta? Bon. I be pasa un pide kaba di mulina, di aña te kaba nada nan hasi ke mulina nan. Nada atrobe. Nada. Anto i be i be dal un kos ei, ku mi tambe ta ke pero ami ora nan a bisa ku nochi. No scucha e radio su nochi ta un payaso. Ami a bisa nan bai seca nochi. Bai bis'é. Bai bis'é. No bin bisan. Si. Paso boso mas payaso cu nochi paso boso sinta den gobierning boso no haci nada pa e pueblo aki. Hopi bon. Anto nochi mi ta mi ta mi tin su nomber tambe mi no ta bis'é na radio pero cualkier dia cu mi topa bo mi ta bisa bo paso Mi ku e graba na graba, mi lo grab'é pa nochi sa, pasobra asina e nan di Boneiru kita. Nan ta kome lubidá. Masha danki, pasa un bon di Pasku ku aña nobo. Tur kos bon pa bo nochi. Mi ta, danki, mi ta apresiá. Mi sa, mi sa ku e bèrdat ora ku nos papia kos e ta pika, pero atrobe nèt mi ta bai bisa, ora ku e diputado, ken sea ke ta, Bisa ke el a asfaltá un kaminda, no hende no ta bay elogi'é pasobra ta su trabou. Dia ke no asfaltá, asi ta bis'é, tende, kòrda, kòrda bo a lubidá asfaltá e kaminda. Oye, bo ta lia. Tende, gobierno politico no ta pa pueblo no, nan ta pa e voto di pueblo cu e cen di belasten of e e e e cosnan cu pueblo tin. Ta pa esai nan nan ta ei, nan ta pa pueblo, pasobra cu nan ta pa pueblo, pueblo no ta biba asina aki. Pasa felicitari. Correcto. Esei en berdad atrobe goberna. E e promé meta di e gobernashon, na mi pareser, ta pa perkurá pa bienestar di un pueblo, pa un pueblo ta felis, pa un pueblo ta kontentu. Anto, manera e e e hende ku a kaba yama, bo ta kobra belasting di pueblo. Manera e señora tambe a bisa mi, mi ta willing pa paga mi belasting, pero di otro banda mi ke servisio tambe. Anto esei ta un kos ku bo no por stroba e hende di reklamá. E ta paga, e ta kumpli, e ke pa bo tambe kumpli kuné. Oyente bo ta na liña. Pachi ku Eber Zaragoza trobe. Dal bai Eber. Si, bo sa m'a lubidá no, pasobra ku ora m'a papia di mi amigu Robby Bekenboom, mi mester a elogi'é tambe, si m'a lubidá e ora ei, pa motibu ku el a bisa ku e Eilandsraad No ta funshoná. no ta funshoná manera mester ta, anto el a aseptá ku primo gezaghebber. Korekto. Tampoco no ta funciona manera debe ser, anto esey mi mester duna un pluimpje paso el a dicidi toch di bisa e berdad paso e por a draai rond esey. Pero un cos mas mi kier a bisa mi amigo Robin, pa el a lanta e partido social progresista ota kiami koe FPKK? FF, si, Frente Social Liberal. Awel si, miho En bes di e partido ei, el a lanta un iglesia. Pasobra e ta prediká masha bunita, ma ne tur e pastornan ku tin ku ta kana ta prediká. Pero pa bisa e kosnan òf hasi e kosnan manera nan mester ta na fabor en general, e no ta bon. Pa prediká asi, pasobra mi a tend'é prediká ayera, el a papia su mes hopi bia Den kontra, e ta bisa un kos, e mes ta kontradisí su mes sin e sa, pero e kon ai ta tempu mester, pero esei mi kier a avisá un bia mas. Prome bo ser, bo a yega topa un polítiko ku no ta prediká? Awèl, lami bisa bo, tin hopi, tin hopi ku no por prediká, ke men nan tin gana, awèl si, nan tin gana di prediká, mi no sa pasi kiko nan a bira polítiko. No, pero e arte di polítika hopi bia ta e predikashi. Mi ta splik'é tambe. Un polítiko. Bo a gaña di mester, pero un politico su forsa su ta ta crea cerca e votador e speransa cu e ta e lo drecha e cos. Si, si, pero e ora bo por, si bo crea un speransa, anto. Ta gaña, ta crea speransa. Bo ta crea un speransa cu bo no por cumpli cune, anto e ora ei ta ta un engaño ta. Pero, pero e predicador tambe ta seta asi, si bo biba bon bo ta bay cielo. Si, Ta p'esei e predikadó, no, e predikadónan ainda anda bay prediká pa nan yena nan saku ku plaka, mesun kos ku e gobernantenan. Sí, ta p'esei mi di abo, te úniko ku no ta prediká ta abo. Abo ta bai, bo ta bisa ku mi tene, bo sa mi nochi pa limpia bo kurá, ta shen dòler, punto. Bo ta bisa mi ora bo limpia mi kurá, si bo duna mi dos shen, anto e korai ta lanta mañana tur na flor. No, no libra. Bo sa ku mi ta tuma otro trabou. Bo komo ne? Anto ami di mai bisa bo tambe ku mi ta limpia kurá i komo ta bo en bes di shen dòler bo ta haña pa 75. Esei si, pero bo bisa mi e stret. Si. Pero bo ta primintí mi ku ora bo bin ku bo chapi, kada chapi ku bo dal un flor ta sali fe penshon. No, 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 pasobra mi por kumpli ku e pide ei. Pero ta asina, pero, pero bo sa ki ta pasa tambe? Nos tin ku bole bien atrobe ku e pueblo tambe ta kere muchu den webu di gai. Poko, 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 poko. Pero e gainan ku tin pluma ei no, no ta pone webu. Asina ta. Anyhow. Danki. Mi ta comprende. Pero tur, pa bo, pa bo domina un masa, esaki no ta pa siña hende, pero ta esei ta e realidad. Pa bo domina un masa semper bo tin cu crea speransa den e hende. Y esei religion ta haci, y esei politica ta haci. Si no bo no por domina e masa. So e momento cu e masa ta presenta tur hende ta religioso, no ta tur hende ta kere den Dios, no ta tur hende ta kere den politica, pasobra e e personanan ei ta biba asina pegá ku realidat di bida ku nan ta bisa ote, no mi konta mi storia Nancy pasobra ta koe loko bo ta konta. Pero e masa grandi si pa bo tine den organisá, bo tine un tiki bou di dominio Ta ku krea speransa den dje, krea ku un kos lo bira mihó. No pèrdè speransa. Mañan lo ta mihó. Awe bo ta pober, mañan lo bo por gana brièchi. Pakiko hende ta kumpra brièchi? Pasobra e tin e speransa ku e ta gana un brièchi, siendo ku si e para ketu, e bisa, Mi traha duru, tambe mi ta haña sèn. Pues ta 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 sistemanan ku a desaroyá den humanidat pa krea serka hende speransa i tin bia speransa falsu pero tin bia si e speransa ku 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 nan a krea kumpli bo ta aseptá i bo ta apresiá e e echo ku nan a krea un speransa ku abo ta tin pasenshi i bo a logra. Pero te asina e bida ta funshoná. Un polítiko nunka lo mi bisa ke ta gaña. Bo por bisa hooguit ke Feliciano ta bisa e bruto bo no ta gaña, e por bisa bo ta mal informa, bo ta papia berdad, pero bia e politico ta e speransa e ta crea, e ta bisa bo ora cu ami drenta ami si lo soru, mi ta duna ehempel pa bario di Antriol ta nechi, tur na luz etcetera. Ora e drenta den gobierno ke mira pa e pone e prome palo di luz so, kiko e tin cu pasa den dje, ke tin cu pidi kiko, pidi permit etcetera. Ya un aña pasa. Ora bo bole top'é puntr'é ta bon ta kon a para ku e pal di lus ku bo a bisa mi ku mi ta haña den mi kaya. Mi sa bo sa m'a puntra nochi pero nochi un sigui kuné e ta kuminsá benta falta riba otro. Gewoon gewoon sigui tuma pasenshi sigui e e patronchi e karakter di kualke politiko kon e ta hasi. Si i mi ta papia pa mi papia mi mes liber. Tempu ku bo bo ta mi tambe ta politika mi ta bisa den si mi drenta den tal kos mi ta hasi pero ora ku bo yega den. Kaminda bo tin ku topa ku ambtenaar etcetera un ta mesun fásil ku bo papia kifó. Ta p'esei hopi bia den un polítiko, ami ta yento, den nos desaroyo di polítika, e polítiko mester bira mas realístiko. Bisa kiko sí bo ta kere bo por logra dor ku bo ta konosé aparato mas mihó ku dis drenta pa bisa algu. Oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi ta Betty. Bon tardi Betty. E kos ku a pasa na Boneiru positivo pa años kaba ta ku mi ta mira señor nochi den hopi pasenshi ku bonerianonan un danki na parti tur bonerianonan esunnan ku a yama payaso esunnan ku ta yama tur kos nochi un danki un danki na Feliciano ku Betty por bel fo'i Hulanda pasobra ta e uniko radio no ku bo por bel fo'i dje. Anto eseinan ta kosnan kaminda ku bo e e pueblo mester ta gradisido. Un un vos di Boneiru ku a trese un YouTube kaminda bo por mira ku sa kon modernisá i ta un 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 hen dos hende djafó tin sintá awoi, un portugues un yu di Kòrsou di nan mama ku nan tata. Pero ta kosnan positivo ku pa años ta sosodé na Boneiru i mi ta spera ku pueblo boneriano Ta gradisido na abo anto ku doño di radio ku ta Feliciano Piloto. Mi ta spera ku pa aña 2020 Bonerianonan, amigu i enemigunan, esun a vota pa mi ka keda sin vota, ku Dios lusa boso kaminda. Aña nobo, un felis aña nobo na boso tur. Sa di boso ken boso ta. Sa di boso derechinan i resa pidi Dios pa boso kada unu lo wòrdu iluminá ku sabiduria, inteligen, don di inteligensia pa tin forsa pa e gobièrnu na mando aki. Paso nan positivo ku nan tin, nan a subi KLM djawe, otro mañan bole bini, nan a bula, nan tin plus positivo den 2018, 19, 20, nan ta kan kan di zen, anto tin hopi pobresa na Boneiru. Nochi algu tambe no. Sion Yanga, e hoben ka sinta na Voz Bonaire, ba mira riba e site di Harold Linkers. Danki na Harold Linkers tambe ku ta entrevistá. Danki na e otro korant na Papiamentu tambe. Pasobra te kosnan ta kosnan positivo. 450 a wòrdu di dei. Ke men di e mucha hòmber ei, Sion Yanga, ku ta iha di Tini, pasobra tur kos ku tin den boso a bon nochi, iha di Tini tabata mas lesá ku tur lokual ku e gobièrnu di ocho ocho luna òf ta kuantu e tin ki. A wòrdu lesá. E mucha hòmber ki el a hasi un impakto. Anto mi ta spera ku gobièrnu lo hasi ke maske na 2020 na promé yanüari, dos di yanüari, pasobra e mucha hòmber anto otro fo otro medianan tambe aserká e mucha hòmber ki inovashon Sion Yanga. Pero mi ta spera un bia mas bonerianonan tur pero tur cos bon. Un feliz Pascu sin ham of cu ham, un cu ayaca of sin ayaca y mi ke desea oposicion di Michael Pieters, Rolanda Mackay y Clark Abraham tur cos bon den otro aña binidero djeshete kiti un un cosa keda para sonan. Paso maske ku tio grita tio kosa, oposishon bo ta skerpi, anto mi ta gosa boso. Un danki, Un felis weekend pa boso tur Bonerianonan. Danki Betty. Boy, bo tin, abo de, abo de cera mi programa. Bo sa eigenlijk mi ta ta riba caminda mi a busca muchanan na school. Anto mi scucha e e tema di over idioma no. Mi di hey laga mi pasa toch pasobra cu el a el a. E touch bo. Si pasobra el a touch mi dicon pasobra ya bai tur caminda mundo cu mi a bai tur caminda cu mi a bai mi tin cu Comunica den e idioma materno di e pais. Correcto. Awor, mi no ta bai papia di idioma akinan, mi ta papia di un dialecto cu nos tin, pero fe ora bo baha fe avion akinan, ami ta ami como boy, como gobierno, si ami ta gobierno, mi ta exigi bo cu bo tin cu comunica cu mi. Paso, si no, e no ta bai. Sí, no, mi ta, nos, nos no ta contra di esey, loke, loke solo bo bisa ta, bo tin cu como gobierno bo tin cuminsa oficialisa bo idioma, si no, bo no tin niun caminda, hende ta bisa, oh si, pero uno, uno ta para oficial. No, pero esey ta un otro aspecto, no? No, pero ta esey bo tin cu hacié, porque e americano ta bisa e guy na inmigracion y te, ta ingles bo ta papia, punto. Esun cu yega, si e no por papia ingles, Problema. Ta cu seña cu cola di cuasi me por drenta. Pero nos tambe mester cuminsa duna balor na nos mes cosnan. Exactamente, mester traha. Kende ta un trabou cu mester wordo haci. Si bo bisa, mi ta cu e cosa masha simpel. Bo, mi ta 100% di acuerdo cu bo na porta. Pero nos mes gobierno, nos mes hendenan, nos mes mayornan, ora mi pone mucha den eerste klas pa e bay scol, ta bisa mi yu si bo no sa Hulandes ta mucha bobo bo ta. E ta menospreciá su mes idioma. Nos, nos, nos pais ta bula riba cinco idea. Nos no haña cla aina unda nos ke bai. E impacto. Boso ke inventa wiel. Sí, pues e ta e problema. No haci un problema. Bosnan no ta unico lugar na mundo cu tin mas di un un idioma oficial. Sí, ta asina. Bai wak con e paisnan ei a a soluciona e problema. No tin mester di inventa wiel mas akinan. Pero na Cabo Verde, no? Cabo Verde. Ta criolnan ta papia, casi casi mesun mas mesun papiamento. Pero ora bo yega ya, bo tin cu papia e criol ey of bo por papia portugues tambe. Oh, portugues, si, bo. Si. Ok. Pero nan ta exigi, osea, osea, esey. Na na Hulanda, na Friesland, tambe e mucha di Fries ta siña den prome tres klas ta su Fries prome. Pero aki nos, nos mes siña nan ta bisa, nos mes siña bisa, si, pero si bo ira papiamento bo por bay nunca mina cune. Yen argumento cu tin pia ni cabes. Porque bisa mi uno cu uno cu ta dos ta otro, fe een en een is twee, of one en one. Tende loco. Pero bo sa kico ta pasa cu mi ta kere cu mas, mas, mas el ultimo, mi ta serio, no serio. Ultimo mi ta kere cu si nos siña haña sa of busca di unda nos ta bin, nos ta yega un tiki mas leu. Esei so. Esei so. Bon, pero esei tambe tu, mi ta, mi ta bai tene un programa special cu dje, dicon nos no sa di unda nos ta bin. Exactamente. Oyente, pasa un feliz weekend, feliz dianan di fiesta, y laga nos bisa te otro aña, cu Dios ke. Sí. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.